Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'malunas shalihat wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'malunas shalihati anna lahum ajran hasana. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sami-sami ngonjhughâghi rasa syukur dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna sampè' sa'at mangkèn bân moghâ-moghâ saterrossa bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tettep sami-sami kèngènga rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân kèngènga syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, è dhâlem parpangghiyân pangajiân Tafsir Jalalain malem mangkèn sebagai pertemuan pertama ngèrèng kita sami-sami mengkaji dhâbu-dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bâdâ neng è Surah Al-Kahfi. Sè ka'dimma tantona ampon sami-sami èkaonèngè bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Sala sèttong manfaat dhâri Surah Al-Kahfi ka'dinto di antaranya bisa menjadi sebab takabbulnya hajat. Langkong-langkong nalèkana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ andi' hajat terhadap na' poto-na' poto bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Andi' na' poto, andi' pottra, andi' kompoy, tor samacemma, terro dhâddhiyâ orèng sè bhâjjhrâ, terro dhâddhiyâ orèng sè ahli è dhâlem nyarè èlmo. Ka'dinto sala sèttong parnyo'onanna ka'dinto èmaossaghi Surah Al-Kahfi. È dhâlem parpangghiyân sè partama surat Al-Kahfi ka'dinto, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Sè artèèpon korang langkong, alhamdu, anapon dhinèng sadhâjâ pojhi. Anapon dhinèng sadhâjâ pojhi. Cem-macem, cem-macemma pamojhi. Cem-macem, cem-macemma pamojhi. Dhâri pojhiyân-pojhiyân, kaagungan-kaagungan, kabhâghusân-kabhâghusân, keindahan-keindahan, sadhâjâna ka'dinto kaagunganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdu, pamojhi ka'dinto, huwa al-wasfu bil jamili. Èngghi ka'dinto merupakan salah satu sifat. Al-wasfu bil jamili, kalabân kabhâghusân. Sadhâjâ macem-macemma kabhâghusân ka'dinto kaagunganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabhâghusân sè bâdâ è mahlokka ka'dinto sadhâjâna merupakan tampessan sè bersumber sadhâjâna dhâri kabhâghusânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Innallaha jamilun yuhibbul jamal." Allah zat sè maha bhâghus, Allah zat sè maha ghântheng, yuhibbul jamal, sè senneng dâ' ka parkara-parkara kabhâghusân. Kabhâghusân sè èkalako bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto èkasennengngè sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' ngalakonè kabhâghusân èkasennengngè Allah. Tapè sè ta' èkasennengngè, abâ' arassa dhâddhi orèng sè palèng bhâghus. Ka'dinto sè ta' èkasennengngè sareng ajunanna Allah. Bilâ abâ' ampon apangrasa dhâddhi orèng sè palèng bhâghus, maka bâkto ka'dinto jhughân abâ' dhâddhi sè palèng jhubâ'. Nalèkana abâ' apangrasa dhâddhi orèng sè palèng teppa', bâkto ka'dinto jhughân otomatis statussa aobâ dhâddhi orèng sè palèng sala. Alako bhâghus kapojhi, tapè apangrasa bhâghus ka'dinto kacella dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèfat-sèfat sè bhâghus, sè èkoca' pamojhi ka'dinto sèfat sè bhâghus, sabitun lillahi, sabitun, sè ètettebbhâghi, lillahi, dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ollè mojhi dâ' ka makhluk, ollè ngalem dâ' ka makhluk. Tapè, jangan sampai pujian kita kepada makhluk, jangan sampai melebihi terhadap pujian dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ollè mojhi makhluk. Andi' ana', "Dhu, alhamdulillah, Na', bâ'na ghântheng ongghu," mojhi ka'dinto. Sakèng jhâ' sampè' pamojhina dâ' ka makhluk, pamojhina dâ' ka ana', pamojhina dâ' ka tarètan tor samacemma, jhâ' sampè' alebbiyân bân pamojhina dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, samponna ka'dinto, "Wa halil muradu al-i'lamu bidzalika?" Bân ponapa hal kasebbhut? Hal sè kasebbhut, sè èmaksod kalabân pojhiyân ka'dinto? Al-i'lamu bidzalika. Ponapa aropa'aghi pemberitahuan? Pemberitahuan. Dhâddhi, sè partama ka'dinto merupakan pemberitahuan. Alhamdulillahi. Jhâ' saongghuna sadhâjâ pamojhi ka'dinto kaagunganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ka'dinto pemberitahuan. Pangaonèngan, paparèng onèng. Paparèng onèngan ka'dinto. Bidzalika, jhâ' saongghuna sadhâjâ pamojhiyân ka'dinto kaagunganna Allah Subhanahu wa Ta'ala, lil imani bihi. Lil imani bihi. Karna èdhâsarè rassa iman dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamojhiyân sè samporna. Pamojhiyân sè samporna ka'dinto ta' bhâkal kalowar manabi ta' èdhâsarè karna iman dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanajjân neng è lisan, sanajjân neng è colo' ka'dinto lako mojhi dâ' ka ajunanna Allah, sakèng tapè pas atèna ta' èdhâsarè kalabân iman, èngghi ka'dinto dhâddhi pamojhiyân sè sia-sia, pamojhiyân sè tadâ' ghunana. Karna ponapa? Èngghi tadâ' ghunana lem-ngalem. Tadâ' ghunana mojhi-mojhi atas kebesaran Allah. Sakèng abâ'na dhibi' ta' parcajâ jhâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala aropa'aghi dzat sè patot kaangghuy èpojhi. Awis sana'i bihi, atabâna aropa'aghi pamojhiyân sè aropa pangalem dâ' ka ajunanna Allah. Sèfat-sèfatta Allah sè sabânnya'na 99 sè kita kennal kalabân sebbhutan Asmaul Husna. Ka'dissa' sèfat-sèfatta Allah, sèfat-sèfat kabhâghusân sè èkaandi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma lebbi bânnya' di antaranya ka'dinto aropa'aghi sèfat-sèfat kabhâghusân. Bâdâ jhughân sèfat-sèfat sè di dalamnya mengandung artè ta' bhâghus. Ta' bhâghus sabânnè ta' bhâghus dâ' ka Allah. Ta' bhâghus mon ètèro manossa. Sèfat-sèfat sè laèn, sèfatta Allah, bhâghus manabi ètèro manossa. Allah ngaghungè sèfat Ar-Rahman, sè artèna Maha Penyayang. Manossa jhughân bisa andi' sèfat Rahman, bisa andi' sèfat Penyayang. Pengasih. Ar-Rahman yang Maha Pengasih, Ar-Rahim yang Maha Penyayang. Manossa jhughân bisa menerapkan sifat penyayang ka'dinto. "Irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis sama." Kanèserrè kabbhi sè bâdâ neng è dhunnya, sè bâdâ neng è bhumè, maka sè bâdâ neng è langngè', maksodda sè èmaksod Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâkal nèser kèyanna dâ' ka bâ'na. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Mon bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ nganèserrè dâ' ka sè bâdâ è bhumè, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal nganèserrè dâ' ka bhâdhân kaulâ tor jhughân para panjhennengngan sadhâjâ. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Al-i'lamu bidzalika, pemberitahuan, jhâ' saongghuna lakar sèfatta Allah ka'dinto merupakan zat sè lakar patot kaangghuy èpojhi. Au huma, atabâna langsung kedua sifat kasebbhut, sè ponapa nyamana, sè èsifatdhâghi dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi bâdâna kaimanan bân bâdâna pojhiyân. Yufiduha tsalits. Sè pas ka'dinto èmaksoddhâghi dâ' ka tello'. Dâ' ka tello' sè èmaksod tello' macem parkara. Pemberitahuan, ka'dinto ayat sè menceritakan tentang pujian ka'dinto èngghi merupakan pemberitahuan. Sè kapèng duwâ', ponapa nyamana, bentuk keimanan. Sè kapèng tello'na merupakan bentuk pemujian dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ka'dinto difaidahkan, èmaksoddhâghi ka'dinto sadhâjâna menjadi tiga rangkaian kesempurnaan. Tiga rangkaian kesempurnaan sè merupakan sesuatu sè sakodhuna èpojhiyâghi bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna, kalau tidak berangkai, èngghi ta' asambhung, ta' nyambhung. Ta' nyambhung. Mojhi, lisan mojhi dâ' ka ajunanna Allah, tapè atè ta' iman. Èngghi kan jhâ' sakènga'a pegghâ'. Ibaratnya bâdâ pegghâ'na. Atè iman, tapè ta' mojhi dâ' ka ajunanna Allah. Èngghi bâdâ pegghâ'na jhughân. Sanajjân èngghi ghân ka'dimma bânnya'na, ghân ka'dimma kènè'na, sami-sami ta' èkaonèngè ka'dinto. Pamojhi jhâ' saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto aropa'aghi zat sè, "Alladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto aropa'aghi zat, "Alladzi anzala," sè noronnaghi, "'ala 'abdihi," dâ' ka kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muhammadin, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Noronnaghi sesuatu dâ' ka Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ponapa sè ètoronnaghi? Al-kitabah, èngghi ka'dinto kètab soccè. Ai, artèna Al-Qur'anah, èngghi ka'dinto Al-Qur'an. Dhâddhi, Nabi Muhammad ètoronè Al-Qur'an, èpatoronè Al-Qur'an sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyusul dari empat kitab-kitab yang diturunkan sebelumnya, yang terdiri dari kitab Taurat, ètoronnaghi dâ' ka Nabi Musa, Zabur, ètoronnaghi dâ' ka Nabi Daud, Injil, ètoronnaghi dâ' ka Nabi Isa, tor sè terakhir, ka'dinto Al-Qur'an, ètoronnaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bân Al-Qur'an ka'dinto ètoronnaghi, "Wa lam yaj'al lahu 'iwaja," bân ta' èdhâddhiyâghi. Bân ta' èdhâddhiyâghi dan tidak diciptakan dâ' ka kètab Al-Qur'an kasebbhut, ai fihi, artèna è dâlem kètab Al-Qur'an, ta' èdhâddhiyâghi ponapa, ta' èsabâ'i ponapa, ta' èbâdhi ponapa, ta' èbâdhi iwajan, kabilu'an. Artèna Al-Qur'an ka'dinto èssèna sobung sè bilu', èssèna ka'dinto, èngghi ka'dinto, aèssè hal-hal sè loros. Loros kaangghuy tojjhuwân ngaollè karidha'anèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loros kaangghuy tojjhuwân ngaollè rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loros kalabân tojjhuwân kaangghuy bisa ajhâlannaghi hokom-hokomma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna ta' bilu'. Ponapa sè èkoca' bilu' ka'dinto è antarana? Ikhtilafan, perbedaan pendapat. Berbeda pendapat. Karena bânnya' neng è kètab-kètab sè laèn, karena ampon bânnya' sè èobâ mon manossa. Jadi, di antara ayat sèttong bân ayat lainnya, ka'dinto terdapat perbedaan pendapat, perbedaan teks, perbedaan ayat. Manabi neng è Al-Qur'an, manabi perbedaan sobung. Sè bâdâ èngghi ka'dinto tentang bâdâna ayat nasikh mansukh. Ayat yang pertama dihapus dengan ayat berikutnya. Ka'dinto bâdâ di dalam Al-Qur'an. Kadhi hadis Rasulullah jhughân bâdâ sè nasikh mansukh ka'dinto. Dhâbu di awal ka'dinto dihapus kalabân dhâbu sè jhâng bingkèngan. Tapè ka'dinto bânnè sakèng karna bertentangan. Bânnè karna pertentangan. Ikhtilafan. Wa tanaqusan, bân perdebatan. Dhâddhi neng Al-Qur'an ka'dinto sobung antara ayat sèttong ka sèttongnga, sobung sè perlu diperdebatkan. Artèna, lakar selaras, sesuai. Sesuai sareng sè lakar èdhâbuwâghi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal jumlatu, adapun dhinèng jumlah, jumlahna kalimat-kalimat sè ampon èmaos ka'dinto merupakan halun minal kitab, merupakan hal minal kitab, dari lafat Alkitab. Bân kitab sè ètoronnaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto jhughân qayyiman, qayyiman, loros, sodek, mustaqiman, artèna èngghi sodek, sodek nojjhu dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto termasuk hal sè nomor dua. Nah. Dhâddhi hal sè tsaniyatun muakkadatun. Sè nomor dua pas dhâddhi yang mengkokohkan, yang dikokohkan, memperkuat. Lam yaj'al lahu 'iwaja qayyima. Nah, dhâddhi kadhi ka'dinto. Kan neng è bâca'anna, neng è ayatta, neng è Al-Qur'an sè secara langsung ka'dinto kan bâdâ bâca'an sakta. Dhâddhi, neng è 'iwaja ka'dinto ambu, sakèng jhâ' anyabâ terrossaghi ka qayyima. Wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhira ba'san syadida. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Dhâddhi hal sè nomor dua. Bân Al-Qur'an ka'dinto jhughân berfungsi liyundhira, kaangghuy aparèng parèngeddhân. Aparèng parèngeddhân bi khaufin bil kitabil kafirin. Ka'dinto karna kabâtèr, karna tako' terpengaruh atas kètab-kètabbhâ orèng kafir. Kètab-kètabbhâ orèng kafir. Sanajjân kètabbhâ diturunkan oleh ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bilâ ampon bânnya' mengalami perubahan, lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Bânnya' pas sè èssèna bertentangan. Bertentangan kalabân sè lakar ètantowaghi sareng ajunanna Allah. Liyundhira ba'san syadidan. Sopajâ bisa aparèng parèngeddhân. Parèngeddhân dâri ponapa? Sopajâ abâ' ka'dinto kabâtèr. Bisa ngastètè terhadap kètab-kètabbhâ orèng-orèng kafir. Sè ka'dimma bilâ ampon pas tanoro' dâ' ka èssè-èssèna kètabbhâ orèng kafir, karna ka'dinto otomatis pembelajarannya ampon berbeda. Al-Qur'an ka'dinto menerapkan sebagai bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto tidak beranak dan tidak dilahirkan. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bân sobung sè padâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' satu pun yang bisa menyamai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè ajaran kitab-kitab mereka saamponna bânnya' mengalami perubahan, ka'dinto pas èngghi mengedepankan, ponapa nyamana, konsep Trinitas. Jadi, otomatis langsung dianggap ada tiga Tuhan. Nah, dhâddhi ka'dinto, kita sebagai orang Islam jangan sampai terpengaruh terhadap hal ka'dinto. Jangan sampai terpengaruh. Èngghi sanajjân jangan sampai terpengaruh, kita juga tetap harus bertoleransi. Bertoleransi dengan orang-orang yang berbeda keyakinan. Bertoleransi, tetap menghormati juga nèka, tetap wajib ka'dinto menghormati. Jangan sampai kita menyakiti mereka, karena ka'dinto masalah keyakinan. Karena ponapa? Kemanusiaan ka'dinto jauh lebih penting daripada Urusan keyakinan. Ka'dinto khusus untuk orèng-orèng sè bâdâ è dhunnya. Sè èkakabâtèrè ponapa? Ba'san. Angghep siksaan, adzaban, artèna siksa'anna Allah Subhanahu wa Ta'ala, syadidan, sè bângèt peddhi, min ladunhu, siksaan sè dhâri ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ai min qibalillahi, artèna siksaan sè lakar langsung èparèngaghi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, sopajâ abâ' ka'dinto èpasalamet. Èparèngè parèngèdhân sopajâ abâ' ka'dinto bisa salamet dhâri ikut meyakini keyakinan orang yang berbeda keyakinan, jhâ' sakènga. Sopajâ abâ' ka'dinto ta' yakin dâ' ka kayakinanna orèng sè bhidhâ. Sè abhidhâi dâ' ka aturan-aturanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tojjhuwânna sopajâ bisa salamet dhâri adzaban syadidan min ladunhu, sopajâ bisa salamet dhâri siksaan sè bângèt peddhi min ladunhu, dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min qibalillahi, dhâri sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân Al-Qur'an ka'dinto, "Wa yubasysyiral mu'minina," bân kaangghuy aparèng kabhâr kagumbhirâ'ân, kabhâr kasennengngan dâ' ka orèng-orèng sè beriman dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salaènna iman, "Alladzina ya'malunas shalihati," tor jhughân ngalakonè amal shalih, ngalakonè amal kabhâghusân. È dhâlem masalah amal kabhâghusân ka'dinto, bâdâ yang kita kenal dengan sebutan amal shalih. Ka'dinto amal kabhâghusân sè kaitannya langsung sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ jhughân sè èkoca' amalun muhsin. Ka'dinto amal kabhâghusân sè berkaitan terhadap sesama manusia. Bân ka'dinto sè bhâkal rajâ pangarona, bân ka'dinto sè bhâkal dhâddhi sabâbbhâ dhâtengnga rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi abâ' ka'dinto aibâdâ, asholat, apowasa, zakat, naè' hajji, tor ibadah-ibadah laèn, maos Al-Qur'an, dzikir, istighfar, ka'dinto cara parètonganna kaangghuy sangona abâ' dhibi'. Kaangghuy memperbanyak amal ibadahna abâ' dhibi'. Dhâddhi, asholat ka'dinto kaangghuy kabhutowanna abâ' dhibi'. Apowasa èngghi kabhutowanna abâ' dhibi'. Tapè, mon pas ngalakonè amalun muhsin, amal kabhâghusân sè berkaitan dengan orang lain. Nah, dhâddhi ka'dinto, bâdâ tatangghâna terro matorona ghenteng, mènta tolong, ètolongè. Bâdâ tatangghâna terro aghârâbâ tegghâl, polana ampon namenna, èngghi ètolongè. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Ka'dinto ghân masenneng orèng laèn, ka'dinto padâ bhâi bân masenneng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masenneng Allah bisa adhâddhiyâghi sabâb abâ' ka'dinto mèlo rahmatta Allah. Karna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ manabi ngalakonè ibadah seumur hidup, aibâdâ'â malolo. Ta' buwâng-buwâng ibadah seumur hidup, ka'dinto ta' cokop. Ta' cokop kaangghuy èkabelli karcessa maso' sowarghâ. Ta' cokop. Sè dhâddhi cokobbhâ èngghi kalabân ngaollè rahmatta Allah. Rahmatta Allah èkaollè di antaranya kalabân sabâb lebur masenneng orèng. Masenneng è dhâlem parkara-parkara sè èkarèdhâi Allah. Ètolongè tatangghâna terro molonga bhâko, ètolongè. Tatangghâna terro mateppa'a tanèyan, ètolongè. Sabbhân-sabbhân bâdâ ngabhuto, sè penting poko' abâ'na bisa, ètolongè. Kan ka'dinto masenneng dâ' ka orèng laèn. Bilâ ampon masenneng dâ' ka orèng laèn, padâ bhâi parètonganna bân masenneng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa yubasysyiral mu'minina alladzina ya'malunas shalihati." Ponapa kabhâr ghumbhirana ka'dinto sè èmaksod? "Anna lahum ajran hasana." Jhâ' saongghuna orèng-orèng sè kasebbhut, sè ngalakonè amal bhâghus, bhâkal kèngèng ajran hasanan, bhâkal kèngèng bâlessan, bhâkal kèngèng ghânjhârân sè bhâghus. Nah, ponapa ghânjhârân sè bhâghus sè maksod? "Wa huwa Al-jannatu, èngghi ka'dinto sowarghâ. Makitsina fihi abada. Sè ka'dimma neng è sowarghâ sè kasebbhut, makitsina. Neng-enneng, berdiam, menjadi penghuni, menjadi penduduk di dalam sowarghâ sè kasebbhut, abadan, selama-lamanya. Kekal abadi, saterros-terrossa. Bilâ ampon dhâddhi penduduk sowarghâ, ka'dinto karè sè narèma'a kanè'madhân, karè sè narèma'a kasennengngan, karè sè narèma'a kabhâjhrâ'ân, sobung kawâjibhân-kawâjibhân laèn. Bilâ ka sowarghâ ghi' wâjib asholat polè, sobung. Karè sè neng-sennengngana neng è sowarghâ. Jhâ' polè ollè sowarghâ sè palèng bhâghus. Allah Subhanahu wa Ta'ala makon dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sopajâ ngaollè, sopajâ berusaha kaangghuy ngaollè sowarghâ sè palèng bhâghus. Karena sowarghâ bertingkat-tingkat. Bâdâ sowarghâ sè palèng bhâghus dâ' ka orèng sè anggep sè palèng, èngghi sè palèng pona laju. Pas sampè' atingkat, atingkat, atingkat ka bâbâ, sampè' bâdâ sowarghâ sè palèng mabâ. Sowarghâ sè palèng, èngghi palèng jhubâ' è ghuwâ ghâllu pona cara parètonganna. Polana bânnya'an sè abhâghusân. Sè coma dâ' ka orèng sè amalla kop-cokop kaangghuy maso' sowarghâ. Kop-cokop ghun pèra' poko' maso' ka sowarghâ, poko' ta' maso' ka naraka. Ka'dinto jhâ' sakèng cara parètonganna palèng mèskènna orèng sowarghâ. Ponapa sè èparèngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng sè palèng mèskènna è sowarghâ? Ka'dinto èparèngè istana dari intan permata selebar dari kota Son'a sampè' dâ' ka kota Jabiyah. Kota Son'a ka'dinto è naghârâ Yaman, kota Jabiyah ka'dinto neng è naghârâ Syam, naghârâ Suriah. Jhâ' sè ngaèokor neng è Madhurâ ka'dinto lèbârrâ dâri Madhurâ sampè' ka Kuala Lumpur, Malaysia. Ka'dinto dhi'na rèng-sorang sè palèng mèskèn. Bânnè istana dâri ghedhung, tapè istana dâri intan permata. Masaghi sakothak dâri Madhurâ sampè' ka Kuala Lumpur, andi'na orèng sowarghâ sè palèng mèskèn. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Salaènna ka'dinto, pas èpabinè'è 72 bidadari. Rèng-sorang ka'dinto èpabinè'è 72 bidadari. Sè palèng mèskèn ka'dinto. Èngghi mon pas amalla padâ bân rajina ghi' bâdâ è dhunnya, èngghi apolong 73 bân rajina dhibi'. Duh, ponapa ta' tamburuwân èpapolong? Sobung-sobung tamburuwânan polè. Tamburuwân panèka sifat dhunnya. Sifatta penduduk dunia, tamburuwân. Cè' kosènè'è sampè' apolong. Ghân ampona lakèna acaca bân bâbinè' laèn bhâi ampon kosènè'è. Èperper ta' èsapa samènggu terros samacemma. Ka'dinto tamburuwân namana è dhunnya. Bilâ ka sowarghâ, sobung tamburuwânan polè. Cem-macem, cem-macemma parkara sè èharammaghi neng è dhunnya, ka'dinto bilâ ka sowarghâ ampon èyatorè. È dhunnya èharammaghi mènom khomer, neng è sowarghâ mala èsadhiyâi khomer. Khitamuhu misk. Yusqauna min rahiqim makhtum. Orèng-orèng sè bâdâ neng è sowarghâ ka'dinto padâ èparèngè mènoman dâri mènoman sè aropa khomer sè ghi' asègel. Khitamuhu misk. Sègella ka'dinto diciptakan dari minyak kasturi, minyak misik. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Haram neng è dhunnya, bilâ ka akhèrat. Nèka karna ponapa? Karna sè èharammaghi neng è dhunnya ka'dinto bhâkal èhalallaghi neng è akhèrat. Mon neng è dhunnya jhâ' kosènè sampè' 72. Ghân pa'-empa' bhâi ka'dinto ampon bâtessa, lebbi dâri pa'-empa' ampon ta' kèngèng. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Andi' 72 bidadari. Salaènna ka'dinto, èparèngè 80.000 orèng pangladhin. Pangladhinna orèng sè palèng mèskèn panèka 80.000 orèng. Bâdâ sè dhâddhi tokang sèramma kembhângnga, bâdâ sè dhâddhi tokang tana', bâdâ sè dhâddhi tokang, èngghi sacem-macem, cem-macemma laladhinanna. Angghep orèng pona laju. Ka'dinto laladhinanna dâ' ka orèng sè palèng mèskèn. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Dhâddhi ghi' anyama pojhur. Ka'dinto tapè sè èpakon kala', sè èpakon kaollè sareng ajunanna Allah. Sowarghâ sè palèng bhâghus. Sè ka'dimma sowarghâ sè palèng bhâghus ka'dinto, arduhas samawati wal ard. Ka'dinto lèbârrâ dhâri langngè' ka bhumè, masaghi andi'na rèng sorang. Dhâddhi sakothak langngè' bhumè, andi'na rèng sorang. Sakothak langngè' bhumè, andi'na rèng sorang bâng-sèbângnga. Dhâddhi kadhi ka'dinto sè èpakon kaollè. Bânnè èsoro ngala' sowarghâ sè palèng jhubâ', tapè èsoro ngala' sowarghâ sè palèng bhâghus. Tapè ghân ontong mèlo sè palèng jhubâ'na, ka'dinto ampon ontong sè rajâ. Polana mon ta' mèlo panèka, ampon otomatis ngoy-langngoyan è naraka pasan sè narèma sèksaan. Bilâ ampon karè èsèksa neng è naraka ka'dinto, sobung ambuna. Ros-terrosan èsèksa. Tadâ' pegghâ'na sèksaan. Ta' ennèng aparmisi, mungkin ghâllu malaèkat kaulâ, ghi' pelka' ghâllu ka pèngghir ghâllu. Tadâ'. Ta' èberri' kasempadhân ponapa-ponapa. La yadzuquna fiha bardan wala syaraba. Penduduk naraka ka'dinto ta' pernah merasakan bardan, ta' pernah merasakan dingin, artèna panas malolo sèksa'anna ka'dinto. Wala syaraba, bân ta' pernah èparèngè bâkto kaangghuy ngènom. Dan kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, saèmo'-èmo'na è dâlem urusan dhunnya, èngghi ghi' sempat ka tegghâl tekka mengko sènè'è panas arè mancèrèng dhâri attas. Èngghi ka pèngghir ghâllu, ngala' gellassa èghibâ, ènom, bismillahirrahmanirrahim. Jadi itu ampon lastarè pelka'. Bilâ ka naraka, ta' èberri' kasempadhân kaangghuy ngangrè ka pèngghir kaangghuy ngènom sobung. Ros-terrosan èsèksa. Tinggal, sanajjhân ollè sè palèng jhubâ', poko' anyama maso' sowarghâ. Pasèra sè èpadhâddhi pangladhinna? Ka'dinto è dâlem sèttong riwayat, sè èpadhâddhi pangladhinna orèng neng è sowarghâ panèka orèng-orèng sè ta' Islam, tapè ta' Islam mabânnè sakèng karna ta' endâ', sakèng karna lakar ta' onèng ka bâdâna Islam. È naghârâ-naghârâ sè jhâu dhâri peradaban, ta' ngèdhing kabhâr sè bâdâ aghâma Islam. Saèngghâna pas terros, seumur hidupnya ta' maso' Islam. Èngghi karna ta' maso'na bânnè sakèng karna ta' endâ', tapè sakèng karna ta' onèng jhâ' bâdâ aghâma Islam. Ka'dinto sè bhâkal dhâddhi pangladhin. Sè bhâkal dhâddhi pangladhinna sowarghâ. Makithina fihi abada. Wa yundhiral ladzina qalu ittakhadallahu walada. Bân Al-Qur'an ka'dinto jhughân memberi peringatan. Min jumlatil kafirin, ka'dinto termasuk è dâlem jumlah carètana orèng-orèng kafir, orèng-orèng sè nganggep Allah ka'dinto dilahirkan dan mempunyai keturunan. Ka'dinto, orèng-orèng sè kadhi ka'dinto, alladzina qalu ittakhadallahu walada, yang mengatakan jhâ' saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ngaghungè waladan, ngaghungè pottra. Ka'dinto orèng-orèng sè mengatakan jhâ' saongghuna Allah ka'dinto ngaghungè pottra, saongghuna ma lahum bihi min ilmin. Sama sekali ta' andi' èlmo tentang ka'dinto. Tadâ' carèta, tadâ' riwayat, tadâ' dhâdhâbun. Jhâ' saongghuna Allah ka'dinto andi' pottra, sakèng tiba-tiba temmo rang-ngarang carèta dhibi'. Akhirnya carèta ka'dinto menjadi rusaknya agama sebelumnya. Saèngghâna pas samponna rosak, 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 aghâmana ka'dinto dirusak. Kitab-kitab ka'dinto banyak mengalami perubahan. Saèngghâna pas menjadi salah satu kaum sè anyama kaum jahiliyah. Ella'na dhâri Nabi Isa dâ' ka Nabi Muhammad ka'dinto para' 600 taon. Manabi ta' kalèrowa, 571 taon, sekitar kadhi ka'dinto. Angghep jhâ' sakènga 600 taon korang sakonè'. Ka'dinto merupakan jhâman sè palèng abit, ella' sè palèng abit antara nabi ka nabi. Bahkan manabi lun-sabellunna, ka'dinto abhung-sambhung, bahkan sabellunna Nabi sè partama tinggal, ka'dinto ampon bâdâ penerusnya, ampon bâdâ nabi laèn. Karna nabi ka'dinto jumlana saponapa, 320.000 ponapa, insyaallah manabi ta' kalèrowa. Sakèng pas bâdâ è antarana sè dhâddhi rasul. Dhâri sè nabi bân rasul ka'dinto, coma saghâmi' sè èpakon kaènga'è sabbhân arè. Sè èpakon afallaghi bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Dhâri sè saghâmi' ka'dinto, ghi' bâdâ polè ennem nabi sè tergolong sebagai ulul azmi. Sebagai orèng-orèng sè, nabi sè ngaghungè keistimewaan, nabi bân rasul sè ngaghungè keistimewaan ètèmbhâng nabi bân rasul sè laènna. Bâdâ ennem ka'dinto. Termasuk langkong-langkong èngghi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma lahum bihi min ilmin. Ma lahum bihi. Orèng-orèng sè kasebbhut è dhâlem acaca jârèya ta' andi', bihadzal qauli, kalabân caca sè kasebbhut ta' andi' dhâsar, min ilmin, dhâri èlmo. Artèna tadâ' èlmona. Onèng-onèng laju nè'è rang-ngarang carèta, "Oh iyâ, ongghuna Allah cara rèya, cara rèya, cara rèya." Kalabân kabâdâ'ânna Siti Maryam rèya hamil ta' kalabân bâdâ lakèna, oh, berarti arèya langsung ana'na Allah, iku apa sana. Dhâddhi kadhi ka'dinto, rang-ngarang carèta dhibi'. Saèngghâna carèta ka'dinto pas èkarang-karang sampè' dhâddhi rosagghâ kaimanan.